Патӑрьел судӗнче ҫурла уйӑхӗнче Шӑмӑршӑра пулнӑ ӗҫ пирки суд вулавӗ пуҫланнӑ. Ун чухне ку инкек халӑха самай пӑлхантарчӗ. Пӗр машина тӳрех 5 ҫынна ҫапса хӑварнӑ, вӗсенчен пӗри ҫеҫ чӗрӗ юлнӑ. Ҫемье пуҫӗ Алексей Михайлов чи лайӑх та хӑрушлӑхсӑр транспорт ҫуран утни теме юратнӑ-мӗн. Шел те, ун сӑмахӗсем тӳрре килмен. Шӑмӑршӑ, Суйкӑн, Алтышево ҫул. Ҫак кун Михайловсем тӑванӗсем патне хӑнана кайнӑ. Каялла таврӑннӑ чухне килне ҫитме нумай та юлман. Ытти ӗҫ мӗнле пулса иртнине суд залӗнчи свидетельсем каласа параҫҫӗ. 28 ҫулхи ӳсӗр арҫын Ford Focus автомобильпе пынӑскер Андреевка ялне пӑрӑннӑ чух хӑвӑртлӑхне чакармасӑр МАЗ автомобильтен иртсе кайнӑ. Ҫав вӑхӑтра ҫулӑн сылтӑм енӗпе пыракан ҫынсене таптанӑ та кювета анса кайнӑ. Ҫапла вара аварире 66 ҫулхи Нина Михайлова, унӑн 38 ҫулхи ывӑлӗпе Алексейпе ун аллинчи 4 ҫулхи ачи Савелий пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тепӗр икӗ ҫын Ольгӑпа Артем хытӑ аманса больницӑна лекнӗ. Вӑл вилнӗ арҫыннӑн 34 ҫулхи арӑмӗпе 7 ҫулхи ывӑлӗ. Шел те, амӑшӗ комӑран тухайман. Артем чӗр юлнӑ, анчах халӗ те аллинче спицӑсем. Хальлӗхе суд пӗтмен-ха. Калама йывӑр мӗнле пулса иртет. Мӗншӗн тесен суд приговор вӑя кӗмесӗр калама иртерех. Ҫапах та шутлатпӑр, следстви органӗсем, обвиненийӗнчен прокурорсем питӗ ҫирӗп доказательствӑсем пухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫаксене пурне те шута илсе суд тӗрӗсех йышӑну кӑларӗ тесе шутлатпӑр. Суд залӗнче ларакансем тӑванӗсемпе ялта пурӑнакансем. Ҫак пулӑм Шӑмӑршӑра пурӑнакансене питӗ пӑшӑрхантарнӑ та, тӗлӗнтернӗ те. Ҫемье ырӑ кӑмӑллӑ ҫемье пулнӑ, ӗҫчен. Ялан вӗсем ҫынна нихӑҫан та отказ паман тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫынсем, ҫынсем вӗсем патне ялан, ялан ҫын хӑна, вӗсем хӑна тарават пулнӑ, хӑнасене, тӑвансен, тӑвансем ялан вӗсен килӗнче. Вон хӑйсем, хӑйсен аллисемпе, мӗнсем, хамӑр алӑсемпе пулӑшса вӗсем ҫурт, он, ҫурт хӑпартса лартрӑмӑр. Анне вӑл ӑҫта уже тӑватӑ ҫурт турӗ хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Ҫак илемлӗ ҫуртра пурӑнмалла та пурӑнмалла пек. Пӗлтӗр кӑна пурӑнма куҫнӑ кунта ҫемье. Халӗ вӑл пуш-пушах. Тӑлӑха юлнӑ 7 ҫулхи Артем ашшӗн пиччӗшӗ Александр патӗнче пурӑнать. Кӑҫал пӗрремӗш класа кайнӑскер шкултан килнӗ-килмен урок тума тытӑнать. Ахӑртнех пулни-иртнине аса илес мар тесе лара-тӑма пӗлмесӗр мӗн те пулин ӗҫлесшӗн вӑл. Тӑван килне пӑтӑрмах хыҫҫӑн пӗрремӗш хут кӗчӗ. Пӳлӗм кӗтесӗнче вырнаҫнӑ сӑнӳкерчӗксене курас мар тесе тӳрех тетрачӗсене шырама пикенчӗ. Айӑпланакан Кузьмин вилнисен тӑванӗсенчен каҫару ыйтрӗ пулин те вӗсен хурлӑхне ниепле те ҫемҫетеймӗн. Ӑна 9 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Приговора ҫак эрне вӗҫӗнче вулӗҫ. Тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларса тата та малашне ытти шоферсем, ытти водительсем ҫул ҫинче ӳсӗр ан ҫӳреччӗр тесе эпир манӑн шаннӑ потерпевшийӗнчен мана шанакансем тата хам та шутлатӑп, наказани питӗ ҫирӗп пулмалла тесе. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.